Kwani boirire buya litang'ani tigamba kere mbuya mono asoko babaremereria ase eng'encho ekere nango chaiga mwara nabogera ande gati taribo esababu nabogera basta ukoroku nere nyambati nansabire tekinarengo mwana omoke ekera arenge gesure ph bono ngo banarenge tingeta timukwani namagorangire nende naika gochaiga ekera nango nyakorigereria diary yane inarora rero tigang'ike gageta nase naigura amatuka amange korunda omwana omoke yagatwarire abantu bakabugirie ebita ekanisa bado ngo bugimore eta ph umupasta naro karenge seitari okarokiru church mora amba kubweka noyo Roma endugu nendu akabugirina na mo akabugirina omo sasa oselina very good wono pastor George oria na akarandiri seito muino getare nenche buna pastor abatebya nje no mwana o pastor Shadrack Mocheno olio koraba makeria matera bali ba ph momaeti abangina bamwartera alike bigo ph ngabagorera macha kiro muntu ono bosie mboko bora lakini rende Mocheno oyo Adams ningo engakia yemo asebuku Yesu akarangeria aboroki gubaye bagaikaransa akababoria rero ntagete montebie nakibago nkwana akamanya gukora akababoria ne inuki mwantebiri nakibago nkwana inurende nakimogo nkwana wono ne inche ngateba gwikanga ndegeta mbabori nakibago nkwana Mochano nende gingo kora manye ko babori bono inwe nakimogo nkwana buya lakini ekere na abori swali elio abaga akababere oyo moyo oyo ndo oli magaria oira ne ribuya naki ogototebia tukumanye tumanji gukwana egere bagototebia nintu twabatebu na gwakarete taribo bono nda tutegerane chinsa chitaeka isano chioka tutegerane kabisa inche Adams Mocheno na bole tichikura chiobo senator wa 2027 wa 2022 I mean ekere na bole tichikura chia 2022 ekene nkelina ki tinyare tikoikageta lakini getaga na nyorete chikura chikoro ku 110 bali mwang'akerete chikura kene ngipara nando tari buya mono bali mutang'akerete chikura akira bali bang'akerete chikura bali mutang'akerete tindi ko baba amagoso alinga yana aseki ingiche tige tokorole bono nye na chetegeta mukanga stream 156 stream tu mukanga 47 round ye kidachire bono nintigera abungende moko ngakira chikura lakini rende engentongere tutaitu change 2027 omotienyi onane ngoenda tuli gwaka chikura egento ngonya kobasorora abagusiba minto anene mono abantu baito banyamira tuigwanaine tokoimoka 2027 gochigwaka chikura tiga twake chikura twakera abarai bamanyete gasi bagokora kurunsa mpaka ntoleamo kurwo mo MCA mpaka mo president nonyege konyarekana kurwe committee yetu ndubari
mbaka ye kiombe kirimo ko kabesa ni chibesa mesa ge kuru teboloni chora barai bamaite gasia yabo buna bono nje mochenwa ngoborie kirogo kyobo senate egasiane telinkong igerara kabere entangani ekorokwa representation gose legislation representation gose legislation ninki montegere kabisa noko batenenera ngiche mageta buna na achire mbakwanere buyega buna bangi na mwanganchire nabagaka bamwago kiuna mangana ngokwana monge chikura ngende Nairobi mbeke suti nsoe senate ndorekana okorekana wo engeri ya Nyamira koreki within a role area legislation egasiane telinkong no konya gokwana yani nje na swaria na tenena na kwane gesong na teba Mr Speaker sa chibesa cha Nyamira njiri nyinge mentanke amina na soa gari na like bintu bikoro kwa chimotion na go sponsor chimotion na teba abana baito babwati gasi eserikali ngimurakore ngaikaransa buna mochenwa ngeboli motion kientangani ingoenda senate ngochi go sponsor ngarora Nyamira county ntubaga ine na Kericho county na Bomet county latiga bwa se boundary ntubwate ndeko kwa masamba balenga bamaita masamba GTA state ya rugora tari amasamba alia abanyene mbarete nduge korokwa chimashini chokotora echa echitale ngokare ekere baeta chimashini chiria abantu bagaserigwa bali barenge ko provide both skill and unskilled labor chimanecha chigachanka bali bango torecha bagachanka bakarani bagachaki bakachintereba bono Ministry of Trade ekabeke kinako team egoteba abantu bali baligererie buna bakomenya ne community eyo entangani ere Nyamira county eya kabere ere Kericho county na Bomet ne chinde chike ichi machine chiria abantu bairane muranganjira ebe motion entangani ngo sponsor ali senate egere abantu bali 8 barusti machine usebakei abana beito mbakanyore gasi within that role of representation na ongo tebana ki besa chia baboraka njire kagere within that role of representation na ongo teba bali mibecha bali ba KTDA e bonus balia igerense a problem nere tuwaligereria problem onye kere korugoro ya serikali ya koraki ya solve ya echirengia asebe se koraki ekorua within that role of representation na ongorangi tokorangeria minister ya agriculture on the floor of the house tuanye bolia ekaguyarare kanene bwatebe lakini abali mimba bwati quality coffee una chirichire ruiru ali chikoro kuchaba ruiru 1 coffee board bairere chimbego chingi ya chaki cheka yani egasiane no konya gukwa okona koligere konya gukwana nako koligere yamanya gochera oli ya kabire chibe santu waji toma cheze Nyamira chaika eroli ya kabire yamanya goche korokwa sege songo oversight aseke gusina bo keramba chake lakini ndanye tebe buno bonyapara use konya koligererie bintu use buya bikoreteki monitor abogwateba no yo tebire monitor chibesa chiri chiacha Nyamira chia kolegas totegerane egasi ye chiakora onye chibesa chale nkorosie pare koru ekoru moino kiambere ya chambaka geta nebekiro moro mugu ya to standard imbonera takobeka chibuti ne overo na ache ground na alikano no na bolie omugavana osenja akora ostakora tiki etakora ti namo rangeria rai Nairobi ochivu amaswali ayu ase Senate bono mbaboli abaminto wekera bwase na ikere kiroli echibire no rojene chinkongu aseta yongare gokunya bisima aseta yongare go koreta mario gonyagetari aseta yongare ko abante gasi ane no gokwana na koligere taribo kamanya korangaro le gasi ye gerenke mono egento kia gatatu nginda chikwementa getali ase constitution ngarora egento abara ibonsi kuruguru mpaka anse babolire no kobange nabantu
ngateba ninjinge mentero ori agatate kurukwa sege songo being available to our people. Yani kobange naba ngamanya guchake gento gekurukwa gumzo mtaani bali murase mutanda ngorra mure gumzo mtaani aseke busi njwa sabantu mugaso igoro tali botuko igo ugocha mugaso wate naliko libuneri wakwana naba na kiekerero kiandeta mbakage akana koreno mocho kwana yani gwacha gwakwana naba abantu aba na ubakoete gasi totegeranite abantu aba bakoete gasi goikotegerera obokongu bakorete ki babwate tole amo bone kerena achete gumzo mtaani entangani ngamanya konyora abaibuli abange begento kere devolve yekoro ku ECD tibakolera bonus nja abanse mono mbabwati kende bago golera abane bitabo byokolika ngachake program ekorokwa support a school child ngoletera abana ba ECD bitabo bakolika moroje mbobe na akolete ekere na chaka koena ne bitabo biria ani kumbe seitoga abantu mbali babwate nyanda mwamu bakagenda Ministry of Education bakambekere bikongo bagateba umuntu utarorekana koena ne bitabo bono ndaetemba boli abaibuli baga bali mubwata abana ba ECD moko bairageta primary ne chukuru chinda around moroje ewiki ogocha mbaletere bitabo leta mono bitabo bona kimwateba leta mbaletere bitabo abana bobono toria aya boy wiki ogocha uri dio mwali no chama de school para chama narago watanga yanda olenga bono ibota ndokire twa kuane na omungwano oyo Monday ngoleta ari bita biasa bona kimoroje amina bono mwabeire mogo tegerera amangane radio mochenwa okonyara abantu gusebona ngainire mochenwa orosia chitundubali mochenwa orosia ari birasi mwarore birasi na ira matobori ari konyo byagure abarai babo sinyirwe egento bakora bono rero kinacha getaga ne chiama ni tundubali ya boli na mwenzi na mugere tundubali ya echa bakanga gose kadi wa tumete bono ase kadi wa tumete koko tigera toleje simiti eme uko ikobi amina wewe ngolo ko kare donbalia bono mame kishwa jisimiti echo cha kolire gas amina turuwe mpesa ye chairman kobe